Sing live nak, Bu. Live nak di FB halaman. Apa lagi? Sana. Oh, live. Lagi berapa menit? Odah. Ih, niki pun panutan titiang niki. Pak Tu. Ya, Swastiastu. Dari jam berapa berangkat, Pak Tu? Dari jam 8 pagi. Seken nih. Jam 8 pagi, dija tesa? Langsung ke Bude Rusni, Jero Ratna, Pak Made Liges. Begitu, menjak balik nih. Nggih. Wih, makta napi mriki niki? Sepeda motor. Wih, cek mula mantap niki. Cus dari jam-jam 8 pagi. 8 pagi. Malih bos langsung cus ke Buleleng. Buleleng. Bin mani ngigel tesa di Jembrana. Bukan nang ngigel bin mani pang telu. Oh, terus? Nah, sing ada nak ngumpul. Oh, gitu. Nak ada rencana. Bu Galuh. Ah, nggih, rahayu Ibu. Kayang niki OR sareng tiang nggih. Sakti niki. Iya, nggih. Semangat, semangat. Duh, yén Bunda ada boran di mana-mana, Bunda. Duh, dari ujung timur, utara, selatan. Ki adalah guru titiang nih, dumun ngajin napi ja Bu tembang nih, Smarandana Bu nggih. Waktu lembeng, lembeng. Lembeng ujian kan Ibu ngajin tiang Smarandana. Lembeng kan adané tuh nih kéné ujian waktu niki. Ini, mendan, mendan niki tiang keloer. Aduh, udah cantik tiangnya, demen juga balik. Banyak nyanyian tuh. Mau nak kalau gitu kesekan lah. Mbak. Banyak harus mano foto nih satu-satu. Duh, cek ada presiden raga dini nih, oh nih presiden. Nyajak Bubu. Nak ya sibuk ngurusin kéné. Ngurusin apa, Bubu? Beli bener. Beli bener san. Tuh. Wih, maem tuh. Maem. Wih. Maem. Iya. Aji. Wih, dados durung mapayas niki? Niki dados sudorinan. Oh, cepat kilat nggih. Live mangkin niki ring Disbud. Oh, kénten. Nggih, rahayu. Pak Man mana niki sareng Pak Man? Pak Man nggih. Oh. Dereng teka. Oh, ya, ya. Nggih, nggih, nggih. Ini kan mau 52 menit, 52 menit, 30 menit. 30 menit. Aduh, tepuk tangan dumun jebos. Ngangkung jelék. Bukan jelék, Bu. Apa né jelék kan? Ada nak ngirit nang ngempeng kan? Aduh, dua gong istri gitu nak tawang. Nggih, nak wadah kénten, nak pun madué. Engkén, bos segar akin ni. Ni tiang sila orang gelem tiang. Oh, yang nang maro cang medal makebiat makebiut kena ni lantas. Dan tiang sehat ya. Durus-durus medal, aratu bagus juga. Manah titiang. Sané mawinan ledang kayun Palungguh Cokor Déwa, ulangun kayun Cokor Déwa, napi-napi punika, Ratu? Dérai. Titiang. Kapan-kapan, kok barang kéné, nyak barang kéné. Kapan-kapan medal nak ngatur sing ada kéngkén. Dadi atur kéné segala-segala malu. Kayak ibu. Ya, dan yang semangat, yang berdewa semangat, penonton semangat, tepuk pramuka kalau turun. Taman Sari. Apa cak ulang malu mau beliau? Jani kok. Ngerepet tapi ngerebung. Ya, nyuh ulung nyuh. Marang nyeledek tuh abang istri jak ai jam nyuh ulung. Musik ragaé Sedek itu amis sing nyuh bang sing indik ning kalih nyuh. Nyeledek cepok ai jam. Nah, ai jam ulung. Nyeledek beda. Hah? Lek beda rasa kuang ijang. Kuang ijang yang pang peno nyeledek. Sampun pedalem tukang penek sing mangalih gaé, menesang pedal sing mangalih gaé. Bening ulung. Nggih, nggih, terus, terus sing mangalih gaé. Mana menurut Kami sing seledek nang gelah nyuh, nyuh, aduh. Kari, kari ngantut, kari. Kecuali Wis, kecuali kalau wis. Mangku waluh ngalih nyuh nyegah. Maksudnya kan iki mangku waluh ngalih nyuh. Menik, asal rukun ngalih nyuh pasti menik. Yang suba melinggih dadi mangku, kena nginak menik ngalih nyuh. Mana melinggih, kan? Wong kakak, wong kapur, wong belum. Oh, lu udah sih. Kadang nyuh misi kulit. Mau kelas, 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 kelas. Oh, jadi nih, Bek. Diem, nah. Aja lemah, awak. Ini yang udah kénten ya. Ini orang ini lemah. Tapi ini nak lemah nih. Sing nyem. Menyambut, nyem, nyem, nyem. Mun artiné kénten sakéwanten ampun nika nak mewah masih memantra konsentrasi. Nuh, nak nawang batin. Yén suba memantra mangku, waké dori moyong harus makidung. Oh, kénten. Makidung. Ini bisa makidung? Kidung napi? Warga Sari kidung napi? Kidung ya namanya sepak batang waton nanya nabi penyeruan, sing bisa makidung. Ini susu aman ini. Aduh, baris. Dia kan liur, nyusuk. Gua ke sana nyet, wis dirayu lawan namanya. Terus aku alu gitu. Cuk, kenapa susu? Terus, terus. Sampai. Diam. Ngidang sing nengkleng, bukan dia sing ngidang. Apa sih, nah, kayak yang gitu, ya, manyok. Ada pergi nanya ke Nuna. Udah rai yang itu ngidang kayak jalan sing beten. Anu menangkang, bang beten. Bang kudung usul bang beten langsé, mana ni langsé beten? Yang beten langsé pules langsé bang beten. Beten kan bangun biasa, beten itu kemana sih kali selip gitu. Ini jang itu. Ya, amun ini jang dengkleng, yang bermanit lah, mati, ucit anaknya. Nah, ilo-ilo gitu. Terus? Ucit mati itu, warna guling. Ini terus jenak kau nih jet guling. Udah nih jet guling. Hah? Udah nih. Ini mati itu kan kalau ngono guling, katanya yang ngono apa katanya? Oh, gendong. Metakon ini kuda guling ini besik, katanya ini metakon. Besik di satu buta. Sing. Cenik, cenik, cenik. Ini uang 1 juta. Cenik kok nyanyi boleh. Mun botol, botol. Botol. Apa cenik ada? Cenik orang ada nama. Mun botol. Kejang mall, mungkin kejang mall. Nggih, terus. Sambil mengalap sekarang. Ya udah sih, ngledek. Ngledek juga. Yang ngiring kata ngidang ngaruh ngatur sledek kan. Nek makelo sing ngledek sing bubuk ngatur. Bubuk. Kadang dia ada lagi ngledek kencang, gitu, dia kan bani, dia. Oh, kamu, kamu. Wis kencang, ada yang paling gede, nah, oh, ya. Udah ngenah, ngledek, ngenah, ngledek. Hah? Ngenah, ngledek. Ya, ile dapat pipit yang banyak. Pipit yang ile. Sami pada nentang.